Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat sekali lagi menambah ilmu pengetahuan kita yang berguna, ilmu yang bermanfaat pada pagi ini yang akan membahas 4 istilah yang popular dalam agama Islam, yaitu Muslim, Mukmin, Muhajir, dan Mujahid. Barangkali dari kalangan para pendengar dan para pemirsa akan berkata, semuanya kami dah tahu Pak Ustaz. Bagus kalau sudah tahu. Anggap sajalah penjelasan Ustaz pada pagi ini sebagai tambahan. Sebab kadang-kadang kita hanya tahu Muslim itu orang Islam, Mukmin itu orang beriman, Muhajir itu orang yang berhijrah, Mujahid itu orang yang berjihad. Itu baru literal translation. Apa maksud sebenar Mukmin? Apa maksud sebenar Muslim? Apa maksud sebenar Muhajir, orang yang berhijrah? Dan apa definisi Mujahid, orang yang berjihad? Apa syarahannya? Kalau untuk ayat Quran dipanggil dengan tafsir, untuk hadis namanya syarah, yaitu penjelasan lanjut. Makna sebenar istilah-istilah tersebut. Istilah tersebut sudah betul sebab semua istilah itu datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila ditanya adakah istilah dalam masyarakat Islam kita yang tidak datang dari Nabi? Ada. Istilah tasawuf, istilah sufi, istilah tarikat, semuanya itu tidak datang dari Nabi dan para sahabat. Ingat, di antara manhaj akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita hendaklah menggunakan istilah-istilah yang datang dari Quran dan Sunnah Nabi saja. Jangan direka-reka istilah baru. Antara lain, istilah-istilah yang datang daripada Al-Quran dan Sunnah, ini dia 4 istilah ini. Ini di antara banyak lagi. Mukhlis, muttaqi, muhsin. Semuanya itu datang daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Untuk topik ini kita bawa satu hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim
Tolong dengar hadisnya. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Muttafaqun alaih. Wa zada at-Tirmidzi wan Nasa'i wal mu'minu man aminahu an-nasu ala dima'ihim wa amwalihim. Wa zada al-Baihaqi wal mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillah. Okey, itu matannya hadis. Terjemahan dulu, terjemahan harfiah. Dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, katanya, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba dengar baik-baik sabda Nabi. Muslim ialah orang yang jika selamat sejahtera muslimin lain daripada gangguan lidah dan tangannya. Itu dia muslim yang sebenar. Muhajir ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Tirmizi dan Imam An-Nasa'i menambah, mukmin pula ialah orang yang jika aman tenteram manusia lain terhadap darah dan harta mereka. Itu dia mukmin. Sedangkan mujahid, Al-Baihaqi menambah pula, mujahid, orang yang berjihad ialah orang yang melawan hawa nafsu dalam mentaati Allah. Itu dia. Definisi masing-masing menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang tentu saja paling tahu tentang makna Islam sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Syarah al-hadis. Ustaz tadi dah sebut kalau untuk Al-Quran namanya tafsir. Kalau untuk hadis dinamakan dengan syarah. Dan inilah tafsir atau syarah yang dipanggil dengan makna atau terjemah maknawiyah. Terjemah maknawiyah. Kita tidak akan faham ayat Quran kalau hanya sekedar terjemah harfiah. Direct translation. Kita juga tidak akan faham makna hadis kalau hanya sekedar melalui literal translation, terjemah harfiah. Kita perlu kepada syarah. Kedua-dua tafsir dan syarah inilah dia yang dipanggil dengan terjemah maknawiyah. Melalui terjemah maknawiyah, baru kita dapat jadikan dia sebagai pedoman dalam hidup. Cuma Ustaz ingin beritahu, dalam kaedah bahasa Arab, bila disebut lelaki, termasuk ke dalamnya perempuan. Bila disebut Muslim, termasuk di dalamnya Muslimah. Kalau disebut apa itu mukmin, termasuk di dalamnya membawa makna mukminah. Begitu juga muhajir, muhajirah. Demikian juga mujahid, mujahidah. Automatically. Oleh sebab itu tak perlu tanya, macam mana kami, kaum wanita Ustaz yang beriman, yang beragama Islam, yang berhijrah dan yang berjihad, tak perlu tanya.
Sebagaimana kita telah jelaskan pada pelajaran sebelum ini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat as-sha'imina was-sha'imat al-qanitina wal qanitat." Pada ayat 35 surat Al-Ahzab kita ada jelaskan. Itu disebabkan karena isteri Ja'far bin Abu Talib yang bernama Asma bin Umais balik daripada hijrah dari Ethiopia Habasyah, bertanya kepada isteri-isteri Rasul, tak adakah ayat-ayat yang menyebut tentang kita kaum wanita? Jawab isteri-isteri Rasul, tak ada Asma. Lalu Asma pergi jumpa Rasul, "Ya Rasulullah, kami kaum wanita bimbang. Apa yang membimbangkan kamu?" Kata Nabi. Jawab Asma, "Dalam Al-Quran selalu disebut laki-laki saja. Kami tidak disebut-sebut." Sempena pertanyaan itulah turun ayat 35 dari surah Al-Ahzab. Itu kita telah jelaskan. Okey, kita terus kepada syarahan hadis. Hadis di atas menyebut tentang 4 nama atau 4 istilah yang sangat istimewa. 4 istilah yang sangat istimewa. Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi jaminan untuk kebahagiaan mereka di dunia dan di akhirat. Siapa mereka? Muslim, mukmin, muhajir dan mujahid. Mari kita menjadi keempat-empat istilah tersebut. Tak kira laki-laki, tak kira wanita. Kalau ingin bahagia dengan bahagia yang sebenar dunia akhirat, tapi untuk menjadi Muslim, mukmin, muhajir, mujahid yang sebenar, first time, pertama-tama, kita kena tahu dulu apa makna masing-masing istilah itu. Itu sebabnya majlis pagi ini membahas khas tentang 4 istilah ini. Yang pertama sekali, Muslim. Muslim ialah orang yang jika selamat, sejahtera, muslimin lainnya daripada gangguan lidah dan tangannya. Lidah dan tangan. Sebab 2 anggota inilah, mulut, lidah dan tangan, yang paling aktif mengganggu orang lain. Atau sebaliknya, yang paling aktif melakukan amal-amal saleh. Berzikir, berselawat, tilawah Al-Quran, kerja lidah. Tangan, memberi infak, memberi sedekah, menolong orang lain. Orang lain mesti selamat daripada lidah dan tangan, baru namanya Muslim. Itu sebabnya apabila namanya Muslim suka mengumpat, namanya Muslim tapi suka berbohong, namanya Muslim tapi suka memfitnah, mencaci maki, mengeluarkan kata-kata lucah, tangan suka mencuri, tangan suka rasuah, tangan suka memukul orang yang tak patut dipukul. Bukan Muslim yang baik. Ni bukan ustaz reka-reka, ini daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslim ialah orang yang jika selamat, sejahtera, muslimin lainnya daripada gangguan lidah dan tangannya. Islam yang hakiki, Islam yang sebenarnya ialah menyerah diri kepada ketentuan Allah, yaitu dengan menyempurnakan ubudiyah atau ibadat
kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan hak-hak Allah, melaksanakan hak-hak sesama manusia, keislaman seseorang tidak akan sempurna sehingga ia mencintai muslimin lainnya sebagaimana ia mengasihi dirinya sendiri. Maksudnya, kalau kita tidak suka dicaci, jangan caci orang. Kalau kita tidak suka diumpat, jangan suka mengumpat orang lain. Kalau kita tidak suka harta kita dicuri orang, diambil orang tanpa izin, kita juga jangan mencuri hak orang lain. Keislaman seseorang tidak akan sempurna sehingga ia mencintai muslimin lainnya sebagaimana ia mengasihi dirinya sendiri. Itu sebabnya mengapa kita mesti berdakwah. Kita tahu dengan memiliki akidah yang benar, dengan memiliki atau melakukan ibadat dengan cara yang betul ikut Rasulullah, Allah akan terima. Syarat amal diterima mesti ikhlas lillahi ta'ala dalam beribadat. Yang kedua, mesti ikut cara Rasulullah. Tapi mengapa dalam hidup ibu bapa kita buat ibadat, dia ikut cara Rasul, adik beradik, saudara mara, kita biar saja? Di mana letak sayangnya kita? Kalau kita benar-benar sayang pada mereka, kita hendaklah buat untuk mereka sebagaimana kita buat untuk diri kita sendiri. Dengan menambah ilmu, insya-Allah akan selamat akidah kita daripada syirik khurafat. Dengan mengikut cara Rasul, insya-Allah selamat amal kita dari bid'ah. Tapi sayangnya untuk diri sendiri saja. Oh, tidak mampu untuk bercakap. Video-video seperti ini, share saja. Itu pun dakwah juga. Dan sifat tersebut tidak akan dapat tercapai. Ini. Yaitu keislaman atau Muslim yang sebenar-benar Muslim, Muslim hakiki, Muslimat hakiki, tidak akan mungkin tercapai tanpa dia memelihara lidah dan tangannya daripada mengganggu ketentraman muslimin lain. Sebab jika muslimin lainnya masih belum selamat daripada gangguan lidah dan tangannya, bagaimana dia akan dapat menunaikan kewajibannya terhadap saudaranya sama muslim? Muslim lain saja tak selamat daripada lidah dan tangannya. Macam mana dia ingin menjalin hubungan baik dengan muslim lain? Jadi, kesejahteraan muslim lain, kesejahteraan muslim lain daripada gangguannya, sama ada melalui ucapannya atau perbuatannya, adalah petanda kesempurnaan keislamannya. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Allahumma ja'alna minhum. Kalau Ustaz boleh tambah sedikit. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut dalam hadis lain, "Atmin li ma baina lihyaik wa ma baina fakhdhaik, admin lakal jannah." Barangkali kita pernah dengar hadis ini. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Jaminkan kepadaku apa yang terdapat di antara dua janggutmu.
Dua janggut maksudnya misai dan janggut. Misai dan janggut maksudnya mulut yang dalamnya ada lidah. Jaminkan kepadaku. Dan apa yang terdapat di antara dua pahamu. Semua kita tahu yang berada di antara dua paha adalah kehormatan diri. Kalau perempuan namanya faraj, kalau laki-laki namanya zakar, yang selalu kita gunakan istilah kemaluan. Seolah-olah jaminkan kepadaku, kata Nabi. Lidahmu senantiasa baik dan kamu tidak memuaskan nafsu seks kecuali pada jalan yang dihalalkan oleh Allah. Bila dua perkara itu kamu dapat jaga dengan baik, aku jamin kamu masuk syurga. Ini hadis yang lain. Cuma di sini disebut lidahmu dan tangan. Dari sudut yang lain pula juga apa yang terdapat di antara dua pahamu. Okey, itu tentang Islam. Orangnya bernama Muslim atau Muslimat. Kita berpindah kepada yang kedua. Minta maaf ya, kalau hari ini Ustaz usahakan untuk berhenti pada jam 11.30 atau 11.40. Sebab Ustaz perlu pergi ke bank dan dalam masa PKP kedua ini, bank tutup jam 1. Maknanya jam 12 suku, Ustaz mesti ada di bank. Tak maaf. Oleh sebab itu, setelah kita bahas tadi, walaupun singkat, tapi Ustaz kira jelas siapa itu Muslim. Nah sekarang kita berpindah siapa itu mukmin, orang yang beriman. Mukmin ialah orang yang jika aman, tenteram manusia lainnya terhadap darah dan harta mereka. Mukmin ialah orang yang jika aman tenteram manusia lain terhadap darah dan harta mereka. Itu mukmin. Mukmin diambil dari kata iman. Orangnya mukmin. Tapi jangan lupa mukmin ini bukan hanya dari kata iman. Dia juga membawa makna amanah. Amanah juga diambil dari akar kata alif mim nun. Amanah. Mukmin bukan hanya dari kata iman dan amanah, dia juga berasal atau membawa makna aman. Aman. Orang mukmin mereka akan aman dari siksaan Allah. Orang mukmin mereka akan aman dari neraka dan murka Allah. Sebabnya mukmin dia mesti amanah. Mukmin yang hakiki dia akan jadi orang yang aman daripada siksaan Allah. Definisi ini sangat tepat. Definisi mukmin adalah orang yang aman tenteram manusia lain daripada darahnya, dia tidak suka membunuh. Begitu juga harta, dia tidak suka mengambil harta orang lain tanpa hak. Definisi ini sangat tepat karena iman jika telah memenuhi hati seseorang. Iman bila memenuhi hati seseorang, pastilah ia akan berperanan sebagai pendorong orang berkenaan supaya merealisasikan tuntutan-tuntutan iman. Semua gerak-gerik kita ini adalah bersumber dari hati. Bila hati ini yang baik, akan terserlahlah gerak-gerik kita ini yang baik pula.
Bila hati itu rosak, akan terserlahlah pada tindak tanduk, rosak pula kelakuannya. Itu sebabnya kata Nabi dalam hadis lain, inna fil jasadi mudghah. Dalam tubuh badan manusia ada seketul daging. Bila seketul daging itu elok, maka eloklah seluruh tubuhnya. Bila seketul daging itu rosak, maka rosaklah seluruh tubuhnya. Ala wahyal qalbu. Ketahuilah olehmu, seketul daging itulah yang dipanggil dengan qalbu. Yang bahasa kita hati. Iman itu urusan hati. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, hingga iman pada takdir. Semuanya masalah keyakinan, masalah dalaman, masalah batin. Dan yang paling utama sekali dari tuntutan-tuntutan iman ialah menjaga amanah. Coba lihat, datang amanah. Orang beriman mesti amanah. Integriti, jujur. Jujur dalam pergaulan atau muamalah. Tidak akan tega, kata orang Indonesia, tidak akan tega, tidak akan tergamak, tidak akan sampai hati. Orang beriman tidak akan tega atau tidak akan tergamak menzalimi manusia lain, sama ada dengan menitiskan darah mereka atau dengan menyelewengkan harta mereka. Itu dia mukmin. Itu dia mukminah. Sesungguhnya menjaga amanah adalah tuntutan iman yang paling istimewa, yang paling utama. Menjaga amanah adalah tuntutan iman yang paling utama. Dan barangkali inilah sebabnya maka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sampai bersabda, hadis riwayat Imam Ahmad, la imana liman la amanatalah. Tidak beriman orang yang tak pegang amanah. Sampai begitu kata Nabi. Dan amanah itu sebenarnya adalah agama. Amanah itu sebenarnya adalah agama. Coba lihat ayat 71, 72 dari surat Al-Ahzab. Catat di sampingnya. Kita ada buku. Catat di sampingnya Al-Ahzab. Kalau tidak salah ayat 72. Ustaz jelaskan ayat ini beberapa tahun yang lalu. Dan Ustaz selalu ulang-ulang dulunya. Bagus juga kalau Ustaz ulang sekali lagi. Apa kata Allah? Inna aradnal amanah. Maaf. Ustaz lupa baca a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Sebab ini ayat pertama yang Ustaz akan baca dalam kelas ini. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal arda wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Terjemahan harfiah dulu. Sesungguhnya kami telah tawarkan amanah ini kepada langit, bumi, dan gunung ganang. Allah offer amanah kepada langit, bumi, dan gunung ganang. Lalu bagaimana respons? Reaksi ketiga-tiga makhluk besar itu, langit, bumi, dan gunung ganang. Fa abaina an yahmilnaha,
wa ashfaqna minha. Ketiga-tiga makhluk besar itu enggan memikul amanah karena mereka bimbang tidak dapat melaksanakannya. Wa hamalahal insan. Lalu manusia sanggup memikul amanah itu. Innahu kana zaluman jahula. Sungguh manusia itu sangat jahil dan sangat zalim. Zaluman, sangat zalim. Jahula, sangat bodoh. Yang terakhir ini, kata ulama tafsir, adalah komen para malaikat. Allah tawarkan pada langit, Allah tawarkan pada bumi, Allah tawarkan gunung ganang, semuanya tolak. Tolak di sini bukan durhaka ya. Tolak tawaduk namanya. Menolak tawaduk, merendah diri. Mereka kata kami tak sanggup. Lalu kata ulama tafsir, setelah ketiga-tiga makhluk agung itu, langit, bumi dan gunung ganang, tidak mampu memikul amanah, lalu Allah offer kepada Adam, "Ya Adam, sanggupkah engkau memikul amanah ini?" Datuk kita Adam menjawab, "Ya Rab, bila aku dan anak cucuku pikul amanah ini, apa yang kami akan dapat?" Jawab Allah, "Bila kandungan dalam amanah tersebut, suruhan-suruhannya kamu dan anak cucumu buat. Dan jika kandungan amanah tersebut bentuknya larangan, kamu dan umatmu, anak cucumu jauhi, untukmu syurga." Disebabkan jawaban Allah itulah, maka para ulama tafsir mengartikan amanah di situ adalah agama. Betul tak agama penuh dengan suruhan dan larangan? Yes, itu sekedar. Tapi jangan lupa catat di sampingnya Al-Ahzab. Kalau tidak salah 71. Kalau tidak salah. Kalau tidak 71, 72. Itu sebabnya kata Nabi, la imana liman la amanatalah. Tidak ada iman orang yang tidak amanah. Yang ketiga, dah selesai tentang Muslim, dah selesai tentang mukmin. Nah, sekarang kita berpindah pada muhajir, orang yang berhijrah. Muhajir, orang yang berhijrah, ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Apa yang dilarang oleh Allah. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menafsirkan hijrah di sini dengan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah, yaitu berhijrah meninggalkan dosa dan maksiat. Tidak mau rasuah, tidak mau berzina, tidak mau minum arak, tidak mau berjudi, tidak mau durhaka pada mak bapak. Itu hijrah yang sebenar. Hijrah dengan makna ini hukumnya adalah fardu ain, wajib ke atas setiap mukallaf, baligh lagi berakal. Seseorang yang sudah mukallaf, baligh lagi berakal, tidak boleh terlepas daripada hijrah dengan makna ini. Karena Allah sememangnya telah mengharamkan ke atasnya daripada melakukan maksiat dan dosa. Adapun hijrah dalam pengertian berpindah dari satu negeri ke negeri yang lain, dari negeri kafir kepada negeri Islam, adalah juga termasuk ke dalam sebagian hijrah yang dimaksudkan. Hanya saja hijrah jenis ini, hijrah yang kedua ini, berpindah negeri, hanya wajib ke atas orang-orang yang ada kemudahan untuk itu.
Itu sebabnya catat di samping, hijrah terbagi dua. Hijrah terbagi dua. Pertama namanya hijrah hissiyah. Hijrah hissiyah. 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 Hijrah hissiyah. Hissiyah ini Hissiyah. Dalam kurungan. Hijrah fizikal. Hijrah physically. Badan yang berhijrah. Yang kedua, hijrah ma'nawiyah. Hijrah ma'nawiyah. Ma'nawiyah. MA, koma di atas. NAWIYAH. Ma'nawiyah. Dalam kurungan, hijrah sikap. Hijrah sikap. Ma'nawiyah maknanya sikap. Ma'nawiyah itu hijrah sikap. Ini yang dimaksudkan. Hijrah hissiyah tidak wajib ke atas setiap Muslim, kecuali bagi mereka yang mampu. Tak selesa hidup di Moskow, negara komunis, lalu berhijrah ke Malaysia, hijrah ke Indonesia, karena ketika berada di Moskow tak begitu aman melaksanakan syariat agama. Hijrah dari Beijing, hijrah dari Tokyo ke Malaysia atau ke Indonesia atau ke Arab Saudi dan sebagainya. Itu hijrah fizikal yang kita panggil dengan hijrah hissiyah. Yang itu tak wajib kecuali bagi orang yang mampu. Tapi hijrah yang kedua, hijrah ma'nawiyah, hijrah sikap, wajib ke atas setiap individu muslimat, khasnya yang mukallaf, yang sudah baligh sampai umur dan berakal waras. Hijrah yang paling utama, hijrah daripada syirik kepada tauhid. Hijrah daripada pemalas kepada rajin. Hijrah daripada kebodohan kepada berilmu pengetahuan. Hijrah macam-macamlah. Daripada minum arak kepada meninggalkan minum arak. Berhijrah daripada suka berzina, tinggalkan zina. Berhijrah dari tidak salat kepada salat. Berhijrah dari salat ikut-ikutan. Berhijrah kepada salat ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yes. Itu hijrah yang dituntut. Fardu ain hukumnya. Termasuk kita berhijrah daripada bertaklid buta, beramal ikut cara nenek moyang, berhijrah beramal ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu dia muhajir. Berhijrah daripada meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Cuma sedikit tambahan yang dilarang oleh Allah, yang kita wajib berhijrah. Bukan hanya terhadap apa yang dilarang oleh Allah. Yang ini perlu pemahaman.
yang kita perlu tinggalkan, yang kita perlu berhijrah, bukan hanya terhadap apa yang Allah larang. Termasuk kita juga mesti berhijrah terhadap apa yang Allah suruh. Pemahamannya macam ini. Pertama sekali kena faham larangan Allah, dengar baik-baik, larangan Allah datangnya bukan hanya dalam bentuk larangan. Jangan berjudi, jangan minum arak, jangan berzina. Larangan Allah bukan hanya datang melalui larangan. Tapi kata ulama usul, larangan Allah terdapat pada setiap suruhan Allah. Cuma secara tersirat. Kalau larangan Allah dalam bentuk larangan itu datangnya dalam bentuk tersurat, mantuk. Tapi secara tersirat, mafhum, larangan Allah terdapat di dalam semua suruhan Allah. Aqimus salat, dirikan salat. Betul tak itu suruhan? Tersirat di dalamnya, jangan abaikan salat. Wa atuz zakah, keluarkan zakat. Terdapat di dalamnya larangan tersirat. Jangan loke, jangan bakhil, jangan kedekut. Bila cukup nisab, masih lagi tak mau keluarkan zakat. Tutuplah aurat apabila kamu bergaul dengan orang ramai. Perintah tutup aurat. Tersirat di dalamnya, jangan kamu dedah aurat. Nah, yang paling jelas firman Allah, wabil walidaini ihsana, terhadap kedua ibu bapa hendaklah kamu berbuat ihsan, berbuat baik. Tersirat di dalamnya, jangan durhaka pada mak bapa. Malah kata para ulama, jangan terkejut, tidak buat suruhan Allah dosanya lebih besar daripada terlanggar larangan Allah. Tidak buat suruhan Allah maknanya kita langgar larangan Allah yang datang secara tersirat. Ternyata dosanya lebih besar daripada kita melanggar larangan Allah yang datangnya dalam bentuk larangan. Semuanya dosa besar. Cuma yang lebih besar itu bila suruhan Allah tidak dibuat. Apa sebab? Bila ditanya apa sebab? Orang bila melanggar larangan Allah, biasanya didorong oleh sifat takabur, sombong. Didorong oleh hawa nafsu, maka dia buat larangan. Dia langgar larangan Allah. Ustaz ulang sekali lagi. Ustaz ulang sekali lagi. Mengapa tidak buat suruhan Allah itu dosanya lebih besar? Karena tidak buat suruhan Allah bermakna dia sombong. Dia angkuh, bongkak, takabur. Sebagaimana takaburnya iblis. Aba wastakbara. Begitu diperintah agar sujud, betul tak suruhan sujud kepada iblis itu bentuknya suruhan? Iblis tidak mau sujud. Allah sebut, aba wastakbara, dia enggan dan takabur. Motifnya orang tidak buat suruhan adalah karena sombong. Tapi datuk kita Adam dan Hawa, nenek kita Hawa, datuk kita Adam, memang mereka berdosa, langgar larangan Allah, la taqraba hadhihi syajara. Jangan kamu dekati pokok larangan ini. Mereka langgar. Di atas tipu daya iblis. Itu sebabnya
Mereka tidak sombong, tapi mereka tertipu. Itu sebabnya begitu ditegur oleh Allah, langsung mereka mohon ampunan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Berbeza dengan iblis, begitu ditegur oleh Allah, ma mana'aka an tasjud idza amartuk? Mengapa kamu tidak sujud ketika aku suruh? Oh, dengan sombong dia berkata, ana khairum minhu, aku kan lebih baik daripada Adam. Engkau cipta aku daripada api, dia hanya dari tanah. Mengapa api yang sifatnya tinggi mesti sujud kepada tanah yang rendah? Sombong. Akhirnya dia dikutuk, dilaknat. Nah, penyampaian ustaz ini, ustaz ulang, karena hendak betulkan persepsi kita. Oh, anak saya baik sungguh, dia tak bergaul bebas, tidak isap dada, tidak ini, tidak itu, tidak baik anak saya. Belum tentu. Belum tentu baik. Andai kata dia tidak berjudi, berzina, minum arak, dada, jika in the same time dia tidak salat, dia tidak puasa, dia tidak menutup aurat. Sebab menutup aurat, puasa, zakat itu datangnya dalam bentuk suruhan. Tidak buat suruhan, dosanya lebih besar daripada melanggar larangan. Ustaz tidak bermaksud ya melanggar larangan itu dosa kecil. Tak, semuanya dosa besar. Tapi banyak persepsi orang kita memuji anak-anaknya bukan main lagi kalau tidak terlibat dengan perkara-perkara larangan, tapi pada masa yang sama suruhan Allah juga tidak dibuat. Nah, bukan anak yang baik. Tu dia maksud hijrah. Hijrah ada berapa macam? Dua. Hijrah hissiyah, hijrah ma'nawiyah. Yang paling utama dalam hal ini dan wajib, hijrah ma'nawiyah. Itu sebabnya kata Nabi, al-muhajir ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Tapi ingat, yang dilarang oleh Allah bukan hanya datangnya dalam bentuk larangan, tetapi larangan Allah tersirat di dalam semua suruhan Allah. Mudah-mudahan boleh difahami. Kalau tak faham, nanti buka lagi YouTube. Dengar berulang-ulang kali, insya Allah akan faham. Kalau tak faham juga, buat pertanyaan. Nanti Ustaz jawab. Okey. Nah sekarang yang terakhir, yang keempat. Pertama Muslim, yang kedua mukmin, yang ketiga muhajir, dan yang keempat mujahid. Mujahid ialah orang yang melawan hawa nafsunya dalam mentaati Allah. Nafsu ingin tidur terus, tapi kita bangun juga jam 4 pagi atau jam 5 pagi untuk tahajud, witir, doa dan lain-lain. Ada keperluan untuk pergi membeli sesuatu. Kita sengaja delay karena kita lawan. Tidak dengar ceramah pagi ini. 10 hingga 12. Melawan itu namanya mujahid. Sesungguhnya nafsu memang cenderung untuk malas melakukan kebaikan. Ia senantiasa mendorong kita supaya melakukan perkara-perkara yang buruk. Itu peranan nafsu. Dan mudah terpengaruh dan panik jika ditimpa musibah. Nafsu. Atas dasar inilah kita perlu sabar dan berjihad melawan ciri-ciri khas itu agar kita dapat senantiasa taat kepada Allah, menjauhi larangan-larangannya, dan sabar ketika ditimpa musibah. Itu sebabnya sabar ada 3 macam. Sabar maknanya menahan diri. Itu dia jihad. Apa dia 3 jenis sabar itu? Catat. Sabar melaksanakan perintah Allah. Yang kedua, sabar menjauhi larangan Allah.
Yang ketiga, sabar terhadap ujian yang menimpa kita. Dari tiga jenis sabar itu yang paling tinggi kualiti sabar, yang pertama, sabar dalam melaksanakan perintah Allah. Yang kedua, sabar dalam menjauhi larangan Allah. Dengan dua jenis sabar pertama itu, kita layak mendapat gelaran takwa, muttaqi. Orang yang bertakwa, sebab definisi takwa, buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Oleh sebab itulah para ulama kita menyimpulkan bahawa yang dikatakan taat ialah melaksanakan apa yang disuruh, menjauhi yang dilarang, dan sabar terhadap takdir. Jadi yang namanya taat bukan hanya buat suruhan. Taat juga dengan cara meninggalkan larangan Allah. Itu sebabnya, kata para ulama, at-ta'atu naw'an. Tolong catat, taat. At-ta'atu naw'an. Taat itu ada dua jenis. Pertama, fi'lun, buat, dalam kurungan buat, fi'il, buat, laksanakan. Yang kedua, tarkun. Tarkun maknanya dalam kurungan meninggalkan. Itu makna taat dalam Islam. At-ta'atu naw'an. Taat dalam Islam ada dua jenis. Pertama, fi'lun, dalam kurungan melaksanakan. Yang kedua, tarkun, dalam kurungan meninggalkan. Nah, bila ditanya, Pak Ustaz, bila kita melaksanakan, kita dikatakan taat pada Allah? Jawabnya, bila yang kita laksanakan itu suruhan Allah, perintah Allah. Disuruh salat, kita salat. Disuruh puasa, kita puasa. Disuruh tutup aurat, kita tutup aurat di khalayak ramai. Nah, yang kedua, bila Pak Ustaz meninggalkan sesuatu itu juga dikatakan taat pada Allah, jika yang kita tinggalkan itu larangan-larangan Allah. Allah larang berjudi, tak mau judi. Allah larang berzina, tak mau berzina. Allah larang rasuah, kita tak jauhi rasuah. Oleh sebab itu, bila ada orang yang buat suruhan Allah, dia naik haji, dia umrah, dia tahajud, dia witir, dia puasa, pada masa yang sama, dia juga mengumpat, memfitnah, rasuah, mencuri, berbohong, durhaka pada mak bapak, tak akan sempurna. Tak akan sempurna keislamannya atau ketaatannya. Nah, sudah selesai 4 istilah Muslim, mukmin, muhajir, mujahid. Sekarang kesimpulan. Ustaz ambil sedikit masa, 5 minit atau 10 minit untuk membuat kesimpulan. Kesimpulan, barang siapa yang dapat melaksanakan kandungan hadis tadi, Islam, orangnya Muslim, iman, orangnya mukmin, hijrah, orangnya muhajir, jihad, orangnya mujahid, berarti ia telah dapat melaksanakan agamanya secara menyeluruh dan sempurna. Allahumma ja'alna minhum. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Kesimpulan demikian, karena ia telah memiliki 4 sifat yang amat istimewa, yaitu tidak suka mengganggu Muslim lain, sama ada melalui ucapan atau perbuatan, tidak suka menjejaskan ketenteraman manusia lain, sama ada dengan menitiskan darah maupun mengkhianati harta mereka, menjauhkan diri daripada maksiat dan dosa, dan senantiasa melawan hawa nafsunya supaya boleh mentaati Allah. Yes, itu kesimpulannya. Nah, sedikit panduan dalam pendidikan. Macam mana Ustaz nak mendidik diri, mendidik anak-anak cucu
Saudara mara. Ustaz coba buat ringkasannya pada 6 perkara. Pertama sekali, bacalah hadis ini dengan baik dan usahakan untuk menghafalkannya. Hafal. Kalau tak hafal pun tak mengapa. Tapi baca dengan baik. Berulang kali. Kalau hafal lagi bagus. Dan doronglah juga anak-anak anda menghafalkannya. Kalau tak hafal yang lain pun, paling kurang hafal yang ini. Al-muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Al-muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Begitulah seterusnya. Yang kedua, terangkan kepada mereka, yakni anak-anak atau murid, 4 istilah tersebut dengan bahasa yang mudah mereka fahami. Sampaikan dengan bahasa yang mudah. Dan tegaskan kepada mereka betapa sempurnanya orang-orang yang memiliki sifat-sifat tersebut. Jadilah nak seorang Muslim, seorang mukmin, seorang muhajir, mujahid. Yang ketiga, jelaskan kepada anak-anak bahawa kesempurnaan keislaman seseorang bukan hanya terbatas kepada melaksanakan hak-hak Allah seperti salat dan puasa, tetapi juga kita mesti mempunyai hubungan baik dengan sesama manusia. Lihat surat Ali Imran. Allah menyebut, "Duribat alaihimuz zillatu aynama suqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas." Ali Imran ayat 112. Mereka diliputi kehinaan di mana saja mereka berada. Hina mereka itu. Tak kira di mana mereka berada. Walaupun berada di Mekah, walaupun berada di Madinah, 2 tanah haram, mereka tetap hina, kata Allah. Cuma Allah tak sebutlah Mekah, Madinah. Di mana saja mereka berada. Kecuali ini yang tidak rugi, yang tidak hina, kecuali mereka yang berpegang dengan tali atau agama Allah, baik hubungannya dengan Allah dan tali perjanjian dengan manusia, yaitu baik dengan manusia lain. Hablum minallah, ibadatnya dengan kata lain, hablum minan nas, muamalat, pergaulannya dengan sesama manusia. Ustaz pernah sebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ya Rasulullah, makcik itu saban malam qiyamul lail, jarang tidur. Saban siang puasa sunat. Tapi sayangnya mulutnya laser. Mulutnya ini jahat. Sehingga tak berbaik-baik dengan jiran tetangganya. Bagaimana nasib wanita makcik itu di akhirat nanti?" Nabi jawab singkat saja, "Hiya finnar." Tempat makcik itu neraka. Itu sebabnya ada satu topik ceramah, ibadat yang kita lakukan tidak atau belum tentu menjamin kita terhindar dari neraka. Ibadat yang kita lakukan bukan jaminan untuk terhindar dari api neraka. Apa sebab? Dia hanya baik dengan Allah sahaja.
dengan jiran tetangga tak baik, dengan rakan-rakan tidak baik, karena suka mencaci, mengumpat, memfitnah, dan lain-lain. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa kata salat malam tidak baik? Siapa kata puasa tidak baik? Baik-baik belaka. Tapi apabila hubungan baik dengan Allah saja, tapi dengan sama makhluk tidak baik, nah Ustaz buat contoh. Jangankan sesama manusia. Nabi bersabda, seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Kucing tersebut dia kurung, tidak diberi makan, tidak diberi minum, akhirnya mati kelaparan. Mengapa dia tidak biarkan saja kucing itu mencari makan sendiri? Lihat, jangankan zalim terhadap manusia, zalim terhadap binatang pun neraka tempatnya. Na'udzubillah min zalik. Kita teruskan. Yang keempat, jelaslah kepada mereka bahwa iman mestilah dibuktikan dalam bentuk perbuatan, ucapan dan tindak tanduk seharian. Itu sebabnya di antara definisi iman, al-imanu laisal imanu bitamanni wa innama ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Yes, itu definisi iman. Iman bukan angan-angan kosong. Iman ialah keyakinan yang tertancap kokoh di lubuk hati, lalu dibenarkan dengan tindak tanduk. Tadi kita dah sebut dah. Tindak tanduk kita ini semuanya adalah gambaran cerminan hati. Bila hati baik, semuanya baik. Bila hati tidak baik, semuanya kerja-kerja kita tidak baik. Tabiat suka mengganggu manusia lain membuktikan bahawa imannya bukanlah iman yang betul. Yang kelima, berikan mereka pemahaman, berikan mereka murid kita ke, anak-anak cucu kita ke, pemahaman hijrah. Ini dia. Hijrah bukan hanya terbatas kepada makna meninggalkan suatu negeri pergi ke negeri lain. Tapi yang paling utama ialah hijrah sikap. Itu sebabnya tadi Ustaz sebut, hijrah terbagi berapa? 2. Hijrah hissiyah, hijrah physically, dan yang kedua hijrah maknawiyah, hijrah sikap. Yang paling utama adalah hijrah sikap. Untuk apa berhijrah daripada Kuala Lumpur ke Hat Nyai? Itu namanya hijrah hissiyah. Hijrah daripada Malaysia ke Bangkok, Kuala Lumpur ke Bangkok. Sampai di Bangkok, Bangkok pula akhlaknya. Tak ada guna hijrah hissiyah. Biar kita tinggal di Malaysia, lahir di Malaysia, membesar, mati sampai di Malaysia, tak berpindah ke negeri lain. Tapi kita hijrah maknawiyah. Senantiasa memperbaiki sikap sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul. Tetapi yang paling utama ialah hijrah sikap, dari sikap yang buruk kepada sikap yang baik. Seperti daripada malas kepada rajin, daripada tidak hormat kepada orang tua kepada sikap ihsan pada mereka, dari dosa kepada taat, dan lain-lain. Dan yang terakhir, yang keenam, perjelaskan juga kepada mereka bahawa jihad bukan hanya berperang melawan orang kafir, tetapi juga jihad melawan hawa nafsu yang senantiasa mendorong kita agar melakukan pekerjaan keji atau maksiat. Melawan itu juga dipanggil jihad. Malahan Nabi SAW pernah mengatakan bahawa melawan hawa nafsu adalah jihad yang lebih besar atau jihadul akbar. Diriwayatkan bahawa begitu balik daripada perang pertama, perang Badar. Perang Badar kan perang pertama dalam Islam.
Walaupun umat Islam akhirnya menang, tapi banyak yang luka-luka. Apa kata Nabi? Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kita baru saja balik dari jihad kecil. Kita akan berhadapan dengan jihad yang lebih besar, jihadul akbar. Lalu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, adakah lagi jihad yang lebih besar dari jihad ini?" Ada, kata Nabi. Jihadun nafs, melawan hawa nafsu. Walaupun hadis ini dinilai oleh ulama hadis derajatnya dhaif, lemah, tapi maknanya betul. Melawan hawa nafsu sangat susah. Ustaz ulang sekali lagi, kita boleh meriwayatkan hadis dhaif, tapi kita kena beritahu hadis itu dhaif supaya kita tidak dikatakan telah berbohong atas nama Nabi. Tapi maknanya betul. Jihadun nafs, melawan hawa nafsu sangat payah. Sebagaimana Ustaz harapkan tadi, kita cukup sampai di sini dulu. Kita berpindah kepada pertanyaan kalau ada. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.